Yo, yes, welcome to Kasankulu Entertainment. It's your boy Swash. I'm back again with another video. Ningena HGP the Caterpillar, Man of War. Okay? Na Ben Mayengani na Mr. Post na lava n'wana. Okay, topic eri. Va nga va President Ben Mayengani and Mr. Post va karhi va dlaya career ya JP the Caterpillar ya music na. Let's go and find out. Subscribe, u like, u share, u comment, u tlhava na notification bell leswaku loko ni upload tin'wana ti-video swi kota ku kuma something na wena ku fana na mali ya mudende. Okay, let's go. Xiso JP the Caterpillar loko a sungula i nga ri ku na flop nyana leyi Ben Mayengani a nga fika a flopa, maybe sweswiya swa ti-pride swa Ben Mayengani. Ivi JP the Caterpillar a vona ku ri ndlela ya kahle yo andla u nga ri wa tshinya eka leswi Ben Mayengani a swi endlile swo fana na sweswo, andla onge ri wo tshinya, a nghena a beefa strong. Ku na track yo sungula a yi nga beefa ma 10 minutes to 12 minutes, a va ri papila ro sungula, a beefa hi papila ra vumbirhi, a beefa hi ra vunharhu, a nga hlamuliwi. Still Ben Mayengani xi nga n'wi hlamuli, xi n'wi tshikisa sweswiya. Ivi a swi vona yena ku ndhawu leyi ngo ri no tsalatela no beef leyi ni nga yi beefa yi strong ngopfu, no tshama ni kha ni tsalatela mapapila ma zama ku 3 ma nga hlamuliwi, ene ti-track ta kona letin'wana ti kha ti famba kwala ka ma 20 minutes, 20 something minutes, swo fana na sweswo. Xi kha xi beefa strong xi hisa lexiya, ivi xi nga hlamuliwi. Ivi xi swi vona ku hayi president a nga ri hayi na mhaka na mina, ivi xi gina xi lan'wa xi tshika ani. Ivi xi ta ka Mr Post, jikela hala ka Mr Post, xi beefa strong, xi beefa ku ze ku va late, xi beefa xi heta xi nghenela Xongi Rhangani, xi beefa xi nghenela na Dr Joker man'wani, xi beefa xi vuya up and down, high and low, back and forth, xi kha xi zama tipulani hinkwato ku ri inge Mr Post eka nkarhi wa sweswi, eka nkarhi wolowo a endla yini, a hlamula. U kuma ku Mr Post ti nga hlamuli, ti miyela ti ku we. Ben Mayengani na yena hi mpfhuka a miyela ku we, a nga hlamuli. Ivi Ben Mayengani a bazela hi ku hlamusela ku ha loko mi swi vona so, loyi ni nga n'wi beefaka swi tsakisa i Didly Baby, ni lo ti chuzela yena luyani, hi yena loyi ni nga chuza yena, loko ni n'wi beefa swa tsakisa, lavan'wana hinkwavo vo phunta hi ndlela yo fana na. So loko mu langusa kahle JP the Caterpillar va humesa video yin'wana, very video ya kona i nga ri it's I delete, a karhi a hlamusela ku mina a ndzi Ben Mayengani, ene i nga ri le ka nkosi wa KK Chirima, va fika va hlangana, ivi a kombela ku rivaleriwa, ni kombela ku rivaleriwa, mina ni endla swilo leswiwa ni ndlela for fame, a ri a ndlela ku duma. Se a hlamusela ku mina ni ndlela ku duma, ni vone Ben Mayengani a ri brand ya kahle ngopfu, ku ri ni kota ku endla yini loko ni n'wi beefa, loko o vuyisela ta tshama ni ri relevant, ta va ni ri kona mepeni na mina. Mara a xi vuyiselanga Ben Mayengani, i va za ku hayi a ri ni ya tisola kunene, because misa loyi mina a ni holovi na yena kahle kahle, no ndlela ku ri a ndlela ku duma kahle kahle. Ivi a tsha vuya kambe a ku Mr Post i xaka ra mina, va ka manimani what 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 i maxaka ya mina, so mina Mr Post i yini yini na mina hi maxaka close, a ngo hlangana na mina fika ku hayi mfo mara u ndla yini laha, a nge pfuka ni bini e Mr Post. A hlamusela hi ndlela yeleyo JP the Caterpillar, leswi vulaka leswaku u vone mani, u vone Ben Mayengani na Mr Post ku ri ti-brand hi toxe, loko a va beefa va dyi mani i ndla yini, i swo boha a va a duma hi ndlela yo fana na yaleyo. So va lava a va nga n'wi hlamuli no n'wi hlamula, va na mona, va na nsele. Mr Post na Ben Mayengani a mi hlamuleni JP the Caterpillar a ti dumela once. Kahle kahle ntiyiso hi lowu, JP the Caterpillar i dumeni dimani, and since a nga beefatela vayisa lava u dumile, u na ti-fans, wa tiveka, mara a nga se fikelela laha ka ku a tekeriwa enhlokweni. I dumile mara a nga se tekeriwa enhlokweni, lero loko u beefiwa ne hi President Ben Mayengani or a beefiwa hi Mr Post, hi sungula ku langusa ku i mani a beefiwaka laha, okay i mani, i JP the Caterpillar. Se na lava va nga n'wi tivi va ta sungula ku n'wi tiva ku ku na JP the Caterpillar hi ndlela yo fana yaleyo. So mara no u dumile mara a nga kona emepeni lowu hi n'wi tekela enhlokweni hi ndlela yo fana yaleyo. So vayisa lava va le ku destroying ka career ya mani, ya music, talent ya mani, ya JP the Caterpillar ya music hi ndlela yaleyo. A hi tivi hala ka Mapela, Mapela vhele a nga vuyisela, mara a ti-brand letiya ta YouTube Ben Mayengani na Mr Post u lava tona ku ri a fanele a kumeka va duma. A mi swi twi na loko sweswiwa a ku heta ku humesa beef leyi yi landzaka Mapela, i vula straight demand a ku ri nghena studio na wena i beef, lero i le ku laveni ka yini, ka ku loko o beefiwa. Loko a famba hala a swi twa ku ho laha ku bifiwa, hambi wo ku bifiwe swa njhani, mara as long as ke laha ku duma, hambi wo rhuketeliwa endliwa yini, as long as i va kona mepeni ku va ku ri sharp hi ndlela yo fana lero loko o bihe xo vuyisela mampela xi n'wi vekile hi ndlela yo fana yaleyo. So no hayi hi ta ku yini, mina ni nga na ndzi tala a na ku hlamusela leswaku ha mampela, I mean Jeepy the Caterpillar career ya yena a yi le ku zameni ka ku ya hela just because a va le ku n'wi ndleleni ka ti-favour va yi sala va ya ku n'wi beef back hi ndlela yo fana yaleyo. No well mina ni nga na tala, sharp sharp.